I believe kunena kuti mwadzuka bwino side ya kwanuyo kunonde ayi kwa bwino kumango yamika na malenga. Lero tikufuna tiyambe ndi nkhani yomwe yachitika dzulo. Tony Blair ameneyo ndi former UK Prime Minister anabweratu ndithu kudzacheza ndi Peter Mutharika, ndipo mwinanso mwambakale kuona mu kavidiyo kameneko modziona mu kavidiyo kameneko akambirana nkhani zosiyanasiyana zopatsa chidwi. Komano tisanafikepo makambirana zimene zomwena madetail pang'ono ukambaponso one or two things, tiyambe ndekuti ndikuonera limodzi kambale kakamachezawo kuti amati bwanji kenako titanthauzira basitu ndikupitiliza nkhani. Came to power in September last year under very difficult circumstances for the country. There was inflation, there was no food, everything was out of control. Macroeconomic fundamentals were all out of control. And so we started by implementing short-term measures, what we call the 4 F's, which is food, fuel, forex, and fertilizer. Those were immediate things that we implemented, and I think we've taken care of the food situation. I think our food is down, very well down, even when I left the government in 2020, everyone now has access to food. There is no longer hunger in this country. So at least we're able to feed everybody now in this country. So there we have succeeded. On the fertilizer, by 2027, we'll be building our own fertilizer plant so that we don't have to import fertilizer in order to save forex. So let me stop here, Mr. Prime Minister, and I'll let you have the floor. Your country, I think, turned to you because they needed someone of stature in order to help the country get on its feet again. So you've inherited a pretty tough situation. I liked your 4 F's, the food, fuel, forex, fertilizer. Those are things where you can do something immediately, but the solutions are quite long term. I think there's a lot we can do with you and for you, and we will be we remain completely open to suggestions to work with your team so that we can draw up the right program of work for the future. Chabwino apotu apita Mutharika amagamba zonena kuti iwo atatenga boma nthawi imeneyo kunapezeka zonena kuti anapeza mavuto osiyanasiyana, anapanga inherit mavuto osiyanasiyana, mavuto azachuma ndekuti kumakamba forex kunalibe, mafertilizer ndi zina zoterozo, mafuta oyendetsera galimoto, zinthu sizinali pabwino, chakudya kunalibe. Ndipo iwo atalowa anaona zono tikufuna kukonza dziko lino, koma kuti tilikonze tiyambe tayang'ana ndekuti zinthu zofunikira zimene zikuyenera kutani kupangidwa mwachangu ngati chakudya ndi zina zoterozo. Ndipo anapanga identify zinthu zokwana 4: food, fuel, forex and fertilizer. Akunena kuti chakudya, mafuta oyendetsera galimoto, ndalama zakunja, komanso ndekuti fertilizer. Nde nakuvuto la chakudya zokhalo anapezeka athamanga ndipo ayi athana nalo limenelo kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira ndithu zili pabwino tayale. Kumachoka pamenepo ndiye kuti akuzayang'ana nkhani ya mafuta ndi zina zoterozo, akhala sakulongosola zimenezo ndipo akhala akuzilongosola kale. Kubwera ku nkhani ndiye kuti mwina mwake ya fertilizer, malingaliro ndonena kuti 2027 uno akhala ndiye kuti akudzala ndiye kuti chi fertilizer plant, chi factory chonena kuti adzipanga fertilizer kunoko ku Malawi, anthu asamavutikenso ndi mafertilizer. Of course ife tikuziwa kale zonoti zombe watiza tilakale, ndiye ngatapita Mutharika akukamba za zombe sitikudziwa, koma at least we are assured about that fata chiona ndiye kuti cha zombecho
kusachoka pamenepo akukambano zonena kuti be akhala kugwira ntchito kuti nde kuti akonze zina ndi zina wanoti ndiyerekezere pomwepo ndithu former prime minister kenako kudzawakhira analinso ministayo ndithu Tony Blair ameneyo. Nde Tony Blair amafotokoza kunena kuti no nzopatsa chidwi kwambiri kukumvani zimene mukuyankhulazi makamaka za mavuto amene muli nawo komanso zimene mukupanga kuti mwakonze. Ndizoti anthu anayang'ana kwa inuyo ngati apita Mutharika chifukwa zoti anaona zoti mwina ndinu amene mungathe kuwapulumutsa kapena ndinu amene mungatumikire bwino mpakana kusankha nsone zomwe ndi zinthu zabwino. Nde ifeyo ngatino tsopano a UK tipanga zothekera kuti tigwirana nanu ntchito kuti mwina make tikuthandizireni. Tingapange bwanji kuti mwina make no zinthu zikhale ngati zalongosokako, tingakoze bwanji no zinthu mu dziko munomo, tingagwira ntchito bwanji limodzi kuthandizana kuti mwina make zachuma zikhale ngati bwalanikoni. Nde akuti akhala kupanga zimenezo. Now funsobe ndilonena kuti kodi meeting imeneyi cholinga cha Tony Blair chinali chotani. Tikukamba kuti Tony Blair anali ndi former prime minister wa ku UK kapena kuti Britain eti ku UK kuja uyuyu anali mtsogoleri wakale ndithu tinkanena choncho anali mtsogoleri wakale wa UK mwanjira ina yake eti ngati mene alili ngati ayina bakili muluzi natsogolera kale a dziko ayina chakwe ndatsogolera kale a dziko lino ana Joyce Banda. Uyuyu ndi former ndekuti no prime minister. Iyeyo anabwera kuno kuzapanga zotani. Kodi kunali kuzangocheza nawo akubwera on what? Cholinga chake chenezene ndi chani? Ndetu funso limenelo makamaka mayankho ake apezeka ndithu mu newspaper ya neba ija yomwe timayitcha kuti no The Daily Times. Imene iro ndizonena kuti pa cover page pali ndekuti mene tikuonera ndithu penepo pali nkhani ya akuti dzaleka on edge arrival figures up to 300 monthly kuzabwera ndekuti 21 billion needed for food. Akunena kuti choncho kuti nkhani yakudzaleka iyo akuti kudzaleka ndekuti sizili bwino. Kumene koko ndekuti akulandirano anthu omachuluka omakwana 300 mwezi una uliwonse. Ndekuti no anthu othawa nkhondo m'maiko akunjawo kubwera ndekuti kunoku akwana 300 mwezi una uliwonse. Ndeti zimene zidzapereka pressure makamaka kuno kuti kufunikira chakudya kumeneko ndipo no chakudya chimenecho pakufunikira ndekuti ndalama yokwana 21 billion malawi kwacha kuti mwina make zinthu zikhale ngati zayendako kumeneko. Nawo ndimafuna tiyang'ane apa pamenepa mungathe kuonanso chithunzi chapita Mutharika ndekuti akugwirana dzanja ndi ameneyo tikuti Tony Blair ameneyo. Nde akuti no apa ABM Blair talk foreign investment attraction. Mwayiona ameneyo akunena kuti Peter Mutharika ndi Blair yo amakambirana nkhani zokhudzana ndi kuno maiko akunja abwere azapange invest kunoku azachite ma business mu dziko lino kuthandizira zachuma kuti mwina make zipite patsogolo. Kuno kuti Britain ibwere izachite ndekuti no ma business osiyana kunoko ku Malawi ndi amakambirana zinthu ngati zimenezo. So mungathe kuona kuti zolinga zimene anabwerera ndi zimenezozo Tony Blair ameneyoyo. Where is it coming from? Ife tunkhani lisitimafuna tizingoyiona pamwamba iyayi. Tiyang'ane komwe kuchokera mizu yake. Nkhani kuchokera ponena kuti ngati munapanga folo wiki yatha dziko la Britain limathandiza Malawi ndi ndalama zomakwana 50 million euros. Koma chinachitika nchonena kuti lapanga chiganizo chotino kwa zaka zimene zikuyamba ndekuti chaka cha 2026 ukafika ndekuti 2029 kapena 30 cho 2030 chachichitika nchonena kuti ndalama imene ya 50 million euros idzichepetsedwa. Chaka chamawa ayichepetsa ndekuti ndi chani ichoka pa 50 million euros idzafika pa 20 million euros. Tete chaka chinacho adzayichepetsanso kuchotsa pa 20 million euros zafikitsa pa 10 million euros. Chaka chinacho sazayichotsa pa 10 million euros zafikitsa pa 5 million euros. Ayigwetsa ndi 90%. Sizonena kuti no sadzithandiza sonde kuti dziko la Malawi. Kwafunsa ndi bwanza kuti yayi panopa tikufuna tiyang'anenso kwathu nafe ndalama zipanga zoti zikonze dziko la Britain.
komano choti titapange ndione kuti tikufuna tisunthe kuchoka ku donor to investor, kuchoka kwa munthu othandiza mwachifundo kukakhala kwa munthu amene adzikachita mabizinesi mu dzikomo, kuti mamoti tizingokuthandizani ife phindu lathu ndi chani, ayiso ndalama zathu sitikuthandizanso, tibwera kwanu kuti tidzapange mabizinesi osiyanasiyana, mabizinesi amene tidzatsegula ntchito kwa anthu osiyanasiyana osadera apeze mwayi wa ntchito, tikatero ifenso tidzipezapo maprofiti ndi kuti dziko athunso lidzipindula, dziko lanu lidzitenga misonkho. Nde tikuchoka tsopano kunkhani yoti kumangokuthandizani dona zachifundo nthawi inezo iyayi, tsopano tikufuna noti sanduke mwina make nafenso ochita nanu bizinesi tidzipezaponso maphindu nafe kuti mwina make nanga tizionapo amwene win-win, zikhala win-win ndithu zachifundo zatha. Now pamenepa mungathe kuona zoti nkhani jenga machokere ndithu pamenepa ino linali dziko la Britain lufuna lichokeno kuti ino lisakhalenso lothandiza dziko la Malawi koma likhaleno ngati lochita business mu dziko la Malawi. Ndiyeno atumande kuti Tony Blair ameneyi kuti no adzakambirane nda president, kodi mimwayi imeneyo ilipo kuti mwina make abwere azidzachita ndi kuti zimalonda ngati zimenezo, nde angakhale ma step chabe wonena kuti no akuthandizira kuti no iwo abwere adzatsegule ma business, ma step kuti no atseguleze ma business zawo zakunoko. Ayi nkhani tu ndi imeneyo. When I looked at this nditayang'ana nkhani ineyo ndinaona zonena kuti it's high time my guys, zaka 62 akuti tiudzira mulira patoka. Ngati udzira mulira patoka ndi udalira bwanji kunja, iyayi tiyambe nonso pano kumayang'ana kuti no tingapange bwanjinso nafe patoka kuti tizimire patoka. Sizoona kuti nthawi inayonse kumangodalira zopempha. Zomwe zimachitika nzonena kuti nthawi imene no anthu amene amatithandiza asiya kutithandiza timavutika, timamva kuneng'ina osati masewera. Fonde kuti timayang'ana timene tili kumane ndi zokhoma zidzatokha opanda wina wake otithandizira. Komano ndekete timayambanso kumaganiza kwambiriso ndeke kuti tingapange bwanji kuti tithandize zokhoma zimezi. Koma nthawi inayonse imene tikudalira ena ake ndekuti zikhala kuti alipo yawo akonza. Izizi zandikulira alipo amene andithandizire. Iyayi tsopano tiyambe kukumana ndi mavuto ndeti kumane zokhomazo mpaka natipeze njira zonena kuti tithane nazo zokhoma zimenezo ndikuyima patokha mmenemo ndi mmene tingayambe mwina make kumapanga zokonda dzikoli kuti mwina make litukuke kupita pasogolo. Fatu basically ndi ndalama zimapezeka kunoku ku Malawi, misonkho imaperekedwa komano akatangale ndi zina zolo zimatayikira mwina mwake mfake zinthu sizimalongosoka kena kuti zipempha madona athandize. Iyayi ndalama zija tiyambe nonso pano zigwisa ntchito mayenera kuti dzikoli lisinthe. So zomwe zimachitika ndi zimene za thought ndi kuti tingathenso kuyambira pamenepo mu tsiku la lero akuti